Niepuu Jisu Khrista za nu kenei se nie peteko kelushüyawe. Puotei kevi hau ngu lalie di, Niepuu zhapu shüketuo tei hau ngukelie la, Ukepenuopfü pezie we. Tsiedo uko kepuketuo cayieu liro, kerhei, life ikecü keputuo zhie. Johan thuthe 11 25 nu 27 ketso. Diebo liro 26. Kehoupuorei rheikeba nu a pelekelieu mhakipuorei siatalie lho isi. Thiedzü Indiamia Prime Minister kerietho Jawaharlal Nehru va puo rüve se USA nu vo si. Süteiki mhakesitho shükeba Einstein ki vo di unie mha kekra kepu kerüshü. Unie politic dze, rüve dze, nanyü dze kemhieko kepu kerüshü vo. Nehrue sie Einstein ki ketso di, no kerhei cau si ba mo? Have you found the meaning of life? Einstein sie, a kerhei cau silie mo le. No, I have not found the meaning of life, isi. U kehoupuorei we kedipuo ca la rhei ba shi, uthuo u ketso shürei vi zo. We uthuo u ketso shü ro, rhei keba cau silie vi. Ukepenuopfü u pelhoukeshü cau, rhei keba cau sü, u bu rhei keba teiu nu puo pelelie di, kesha sie puo ze rhei si tuolieketuo la, puoe u pelhoushüwe. Diedanu dictionary nu kerhei cau mehoshü ro, ruopfü kerhei mu shüphou kerhei hanie pukesakeba ngulieya. Kerhei, life, icü peteu puoca mehoshü ro, khunuo, thashü pera, siu nha, mu themia hako pete pukesakeba ngulieya. Derei khunuo, thashü pera, siu nhako ro, Ukepenuopfü ruopfü kerhei khapie uko tsüshü mo. Themia we puo shüphou hau rübei monyü ruopfü kerhei puo sa shükesa pie themia tsükeshü süsü nguliewe. Keriekitho 2:7 nu, sitse Ukepenuopfü Jihovae kijü nu rünuonuo phe se themia shülie di, kerhei thesü hapie puo nhüki nu shüshü. Sidi themia bu kerhei themia puo shülie isi. U shüphou kerheiu mu ruopfü kerhei hanie shükesakeshü nguliewe. Kijü nu khunuo, thashü pera, siu nhako lhou sier di jülataya. Ukepenuopfü themia shü rheishü di themia lhou sier kerheiu peviepie u vie shülie kemoko rei lhou sier di jülataya. Derei themia lhou sier di kerheiu peviepie u vie shükeliemia, kesha sie kerheiu ngulie di Niepuu ze rhei tuotaya. Ketholeshü nu kerhei kezapie za seshü pie keba ngulieya. Za kerieu, shüphou pelhoushü di rhei kebau, physical life, kerieki tho 2:7 nu phrüliete. Ukepenuopfü Jihovae kijü nu nuo phe se themia shülie isi. Za kenieu, ruopfü kerhei, spiritual life. Kerieki tho 2:7b nu sü thushü. Kerhei thesü hapie puo nhü kinu shüshü, sidi themia bu kerhei themia puo shülie. Efesako 2:6 nu rei sü thushü, puoe u kesu pie puo salie di, Jisu Khrista nunu u bu puo ze teigei balie vite. Kerhei seu, kerhei za seu, kesasie kerhei, eternal life. Johan kerieu 5:11, Ukepenuopfü kesasie kerhei kha u tsü. Tsie shüphou shü rheishü di rhei keba hau, puotei kedoyo puo rhei balie kevi zo. Themia teicie kitso rhulie vi shi, uko mehoshü rei vi. Zhü kepelhi mhodzü themia rhei kesathou Methusela, puo teicie 600 di, 900, u kekrale, teicie 969 rheilie. Zhü kepelhi sie themia rhei kesathou Noa, puo teicie 950 rheilie. Tsie rhei kesathomia, tsiedo rhei kesathomia, teicie 110 mu 20 do ki rheikelie dze siya. Kijü nu themia rhei kesa, mia krau rhei kesa leshü ro, kidepuo, teicie kidepuo rhei volie shicü süsü leshü ro, 70 nu vo 90 do ki ha pekra mo kishi idi le baya. Ketholeshü nu, Job 14:1 nu, themia, thenumia geinu lhou kevor, puotei kedoyo zo. Job 4:14 nu, nieko mha kekhu zo puo ki par di, ngu mo lataya kezha kemhie kro puo zo, isi. Kekhrie kezemiako, no teicie kitso rhei sa voketuo le ba ga? Shüphou kerhei hau sodu keno nhie rei tsitalie vi. Süla kesasie rhei si tuolieketuo la, tsie dozhülie morosuota zo. Kesasie rhei si tuolieketuo la, dozhülie mota ro, kesasie kemezhiekecü nu rei votalie vi. Thiedzü seminary nu kepethamia puo leshü kephrüko ki pukecü hakemhie. Nieko sodu siata rei si mo ho. Süla thie kesasie kerhei la dozhülie morosuo bita zo idi pushü ru, sünhie kephrümia kekra kesasie kerhei la dozhülie üsi. Kekhrie kezemiako, no kirapuo nu kesasie kelhou teiu lhoutuo rhü ba ga, le ba ga? Kesasie lhouketuo theshü kenie rübei zo. Theshü puou liro teigei, theshü kenieu liro mizie, theshü kekrei ba sa mote. Mathi 25:46 nu, süsie uko kesha sie siezha kechü nu votatuo, derei kemiathokoe kesha sie kerhei nu votatuo isi. U kehoupuorei tsie rheikeba tei hau nu, theshü kiu nu vo lhoutuo ba sie, tsie süla kedalie moro hasie puotei ngulie motalie vi. Tsiedo kephrüu nu khuso 25, 26 nie thukeshü, nu thukeshü hakemhie. Jisue pu di, a rheilakesiu mu kerheiu zo. Kehoupuorei a pelekelieu siata zorei, rheilalie zotuo. 26. Kehoupuorei rheikeba nu a pelekelieu mhakipuorei siatalie lho, siata zorei rheilalie zotuo. Kekhrie kezemiako, no tsie rheikeba nu n melou pete se Jisu pelelie di, kesha sie kerheiu pevi pie n vie shüliecie. Kiüdi Ukepenuopfü n pelhoushü ga? No tsie rheikeba ca hau n bu tsie kesha sie la dojülieketuo la no rhei bawe. Paloe rheikeba teiu nu kesha sie kerheiu liepie puo vie shülie di pukecü hakemhie. Filipiko 1:21 nu, a we rheituo rei Khrista la zo, mu sietuo rei mevi kuo cü zo, isi. Kijü nu lhoukesier themia kekra u kelhou cau silie mo di keka nu votaya lievi. Niepuue n bu n kelhou cau silie di, rheikeba cau silie di, n bu puo ki vo lhoutaketuo la n kie thawe. Pesikeshü 3:20. Harie, a kikha ki tha di, kikha ketou thaya. Kehoupuorei a pfhe si di, kikha khrüshü ro, a puo ki le puo ze hie tuo, mu puorei a ze hie tuo. Niepuu n kie ketha ki, no melou kikha khrüshü di, puo bu ler n ze hielie, mu no rei puo ze hieliecie. Sidi kesha sie puo ze rhei situo keliemia chüliecie. Kerünyümia tsiedo, kerünyümia rünyükeshüko peteko pezie ho. Niepuu bu zha pie nieko tsüshükelie chüliecie.